Perkenalkan, nama saya Firdaus, berasal dari Neknang, Prodi Komunikasi Pendidikan Islam semester 5. Sekarang saya berada di pertengahan jalan air terjun Meruyan yang berada di Perbura, Kecamatan Riau Silip. Untuk jalannya juga cukup ekstrim untuk para pemotor, untuk jalan motornya. Bila sudah berjalan cukup melelahkan, tapi akan terbayarkan oleh pemandangan yang indah di air terjunnya. Ada yang 2 tingkat juga, ada untuk pemandian, dan itu lihat saja video selanjutnya. Mari.